efika ngamandla esono, ufika hlubula ingubo. Noba uyazibuka esibukweni esipilini kuba khona into ethi andikho right, ngase kube khona into endongeza ngayo. Uthi xa sewongezile ngento owongeza ngayo utshintshe ukuba nguwe, emveni koko uthi uright xa ungasaziboni. So bona lo muntu omenzileyo ungasaboni lo uThixo wamenzayo. uSathana enye yezinto ayenzayo, siyezwini lenkosi, uSathana enye yezinto ayenzayo uba i-identity yakho. Uzame ukuzenza yonke into kodwa ungezi kuwe. Yile nto eyenza abafowethu noodade bethu bagcwale esitratweni. Abanye baphila ngama-drugs, baphila ngotywala, baphila ngazo zonke izinto ezizophazamisa isimo sengqondo, ngenxa yokuba abakwazi ukujongana ne-reality yezinto uSathane azenze ngabo, ezenza kubo. Ngoba izinto bebezenza noma bebezenza kwabanye abantu kodwa bezibuya zibhalwe kubo. Uthi uYesu isela elinguSathane uma lifika lizokwenza izinto ezintathu. Liyaba oqala, liba lento uThixo wayenzayo wathi kulungile kuhle, abe yona emveni koko ayibulale, ayitshabalalise, ashiye kumuntu esisidumbu esihambayo. uThixo athi xa isijonga abona abantu abafileyo, ngoba lithi iBhayibhile besifile ngenxa yesiphambeko zethu nokona, kodwa wafika uKristu wasinika ubomi. Ndifuna siyibone kule ncwadi kaMarko chapter number 5 egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ncwadi kaMarko chapter number 5 bese sithandaze ngegama likaYesu. Buyele ekhaya oshiya indlela embi Hallelujah. Hallelujah. Ndicela siyifunde le ncwadi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngicela isiXhosa esitsha ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, verse number 1. Sifanizwe ngosuku incwadi kaMarko chapter number 5. Sifunde uverse number 1. Isihloko sithi ukuphiliswa komuntu waseGerasa onendimoni. Kuhleli lento apha kum iyandihlupha, ithi uThixo kule ndawo ngoKristu Yesu ufuna ukubuyisela izinto ngomumo bazo. Ndazi ke isiXhosa Nkosi yami sinento mane silahleka. Ufuna ukubuyisela izinto ngomumo bazo. Ukhona umXhosa apha endlini ozawundinceda ngalento ndigqibo ngobume bazo. Uhleli lonto because izinto esizibonayo namhlanje ayizizo ezi uKristu awazenza, ngoba izinto zonke zabakho ngaye. So esizibonayo namhlanje asiyomiphumela yezi zenziwa nguye, kodwa esizibona namhlanje zimiphumela yesela.
kuhle lento apha kum kuhle lento et if nabantwana onabo ekhaya kungenzeka ukuba ayingabo aba wabazalayo. Ngoba isela liyakwazi ukwenza i-exchange. Kwazalo wesifazane ehleli nomnye wesifazane bahlala bobabili. Wazala kwathi kungaphelanga insuku zingaphi kwelesithathu wazala omnye. Kwafika ubusuku kwalalwa enzulwini zobusuku omnye wabulala umntwana wakhe. Mayiqeda ukumbulala mayevuka ufile wathatha umntwana ofileyo wambeka eqaleni kwalo unomntwana ophilayo. Wathatha umntwana ophilayo wasombeka esifubeni sakhe. Walala lona kwasa. Mayevuka uvuke ephethe umntwana ofileyo. Umntwana ophilayo engasekho. Ngoba uSathana wafa according izulu. Ngoba izulu xa lijonga alijonge apha lijonga kwingunaphakade. Wakhutshwa ezulwini. uSathana uzolanda abantu abaphila ezulwini ukuze bafe nabo. Wathatha izinto eziphilayo wanikeza abantu ebebenezinto eziphilayo izinto ezifileyo. Yenye yezinto uYesu ayizeleyo le. Ngicela sifunde sithandaze. Verse number 1. Verse number 1. Bafika phesheya kolwandle lwaseGalili. Banintsonyana babantu. Elema hoyini Nkosi yami. Banintsonyana babantu. Nentombi zabantu ezafa. Siyasibona siyehla siyenyuka esiphunzana kodwa bafa. Bafa. Sathana wabathatha wababeka kwindawo yabafileyo. Uma bephila impilo nemikhwa abayenzayo imikhwa yabantu abafayo. Verse number 1. Mfundisi wami zakushiya ukuba Nkosi yami. Bafika phesheya kolwandle lwaseGalili kummandla welaseGerasa. Welasegerasa. Akuba uYesu ephumile esikhitshaneni. uYesu waphuma esikhitshaneni. Wahlangatyezwa ngumuntu onendimoni. Wahlangatyezwa yindoda enendimoni. Esuka emangcwabeni. Kuthiwa le ndoda yayisuka emangcwabeni. Apho wayehlala khona. Kuthiwa amangcwaba aselephenduke abalikhaya lale ndoda. Ke kwakungekho bani unako ukumbopha. Le ndoda njengoba ihlala emangcwabeni kwakungekho muntu ongayibopha. Nangamatyathanga. Kwakungekho muntu ongayibopha ngamatyathanga. Wayemane botshwa ngamakhamba. Kuthiwa kwakuzanyiwe ngaphambili. Nangamatyathanga. Ngoba bakhona abazanyiwe basiwe rehab babuya bewese kunaseqaleni. Bakhona abazanyiweyo bayejele amajele ohluleka. Bakhona bathathwe basiwe esikolweni isikolo asabanceda nganto. Sathana wabatsalela endaweni yabafileyo. Sinithi future esifileyo. Kodwa namhlanje ebusuku nizothi Lazaro vuka. Jesus. Ngoba sezinye zezinto ezo uYesu kuba kayenza ngalonto wahlulekile. Ngoba iBhayibhile waba namandla ehamba kulo lonke ephilisa bonke abantu abaphansi kwegunya likaSathana. Jesus. So isalvation
umikushiya usabophekile ayo salvation leyo. Amen. Abantu babezamile. Cela uyifunde. Apho wayehlala khona ke kwakungekho bani unako Kwakungekho bani unako. ukumbophana ngamatyathanga. Yebo. Wayemane botshwa ngamakhamandela Bazama abantu ngamakhamandela. namatyathanga, Bazama ngamatyathanga. kodwa awaqhawula. Kwafakwa amakhamandela. Ngamanye amazwi amatsheyina azanywa. Kwazanywa ijokhwe esenziwa inkomo. Kodwa lithi iBhayibhile amandla awayenawo ayengasadingi mandla abantu. Ngobonyana balapha kule ndawo abazuncedwa ngabantu. Ayikho indoda enamandla okuhlangula umuntu obotshwe nguSathane. It's only Jesus. Yep. Wayesithi ebusuku Ebusuku. nemini Yep. ahlale ezintabeni. Ebusuku nasemini ikhaya waliflathela. Hayi ngoba ethanda ukushiya ikhaya, kodwa umoya obusa ngaphakathi wamenza washiya indawo yelabaphilayo, yamkhethisa indawo yelabafileyo. Akayenzi ngoba ethanda, njengoba ehamba nje lile iBhayibhile wayekhala. Jesus. That's why umzalwane kanye mandithi, that's why umuntu osindisiweyo, ngoba xa ngizothi ngumzalwane ndirong, kukho notamkhulu apha. Xa izothi xa ebona abafana uSathana adlala ngabo apha ngaphandle, abone amaphara, abone omabonwa babulawe, ndiye ndiyibuze into yokusindiswa kwakhe. Because umuntu osindisiweyo ayatshintsha amehlo, akaboni ngendlela ihlabathi elibona ngayo, akathethi ngendlela ihlabathi elithetha ngayo. Because apha kwaba bantu balapha ngaphandle kukho nabantwana benu nikholwa. So ngelixesha uthethayo ukhupha amazwi komnye, awazi uba le nto uyithethayo aminwe emininzi ikhombe ngakuwe. Ngexesha ubona wena amaphara komakhelwane likhona elulizalayo ngamazwi owathethayo. Thina singabokuthetha isizwe kunisuphula besigosho zilunga izinto. That's why bekumele baxa kumintente ngohlobo onke amakholwa asohlangana sizokwenza ntoni, sizolanda abantu abaphansi kwegunya likaSathane. Jesus. Imission yethu inye, ungabonke abantu. Oh yes, Jesus. Nansi uma sisindiswa, nansi into esiyaziswayo yokuqala, uthi thandazani, nithandazela abantu bonke. Athi abasemagunyeni phezulu, athi loo nto iza kwenza nina nihlale ngenzolo nangoxolo. Into yesithathu uthi eso sizwe siza kuphila ngokoyika uThixo. Icawe ziyanda nethaveli ziyanda. Icawe ziyanda nekona zamadrugs ziyanda.
ngoba abantu abasathandaza imthandazo owamkelekayo ukuthi abantu ba selfish. Amakholwa namhlanje are selfish. Bonke banento kaSathana ethi I. Yonke into ingabo ngoba baphakeme sebekholwa. uYesu wayeka idolophu yaseGerasa akaya kuyo. Ikawe zasikhona eGerasa. Sangaye edolophini waya kule ndawo ifela ithole, wayeka indawo yabantu abalungileyo, waya kwindawo yalona obotshiweyo. That's why njengoba silapha sisome ebaleni asimanga mzini asimanga cawe, sisome ebaleni ukuze bonke Jesus ababulalekayo oh Jesus bazofumana oh Jesus ukuphumula. Bantu basekhaya, xolweni makholwa sizanga kuni. Sizanga kuni. Amakholwa aright. Amakholwa aright. Amakholwa sefikile ezulwini aright. Kodwa ngosizofuna ongqanyelweni. Onahasaya. thank you Jesus Hey, sizofuna ongqanyelweni. oh Jesus Sizolanda izinto ezingenamagama. oh Hina mahasata phaya. Uya hayla hasa. Hey, wangase ungasongena isangoma sigcwala lapha. Kungena izinto ezinuka insango zizogcwala lapha. Jesus Kunuka amakhwapha apha. Kunuka iyeza phuqu apha. Kuzabathakathi bazogcwala lapha. Ngoba abo bantu bayafunwa. Bravo Amabhatha, amanqila, amayenyukazi bayafunwa. Hayi. Manje iqhithe kule ndawo kaMafuna. Asizisanga cawe. Make no mistake. Jesus Sisanga cawe. Asizisanga cawe. Sibizi icawe. Jesus Apha kule ndawo sikuyo. Sigwe andazi basingaphi apha kule ndawo sikuyo. Namakholwa awekho asecaweni sawo. Asiwafuna amakholwa, sifuna abantu abakude ngoba ngabo abahlele ngosini. Jesus Noba kungaemntu amakholwa onke aphume ngomnyango. Phume ngomnyango. Hamba ayokwenza icawe hamba. Ayokwenza olwesithathu nolwesine. Hamba ayocawa amakholwa. Kuza abantu abanendlala. Kuza abantu abazothi xa bengena apha bangalindi ukucengwa ukuba simile ngosiyamdumisa. Kuyakwazeka simdumisa kuvuleka izisekelo. Hallelujah. Kuqaqeka izibopho. Amajele bevaliwe avuleke. Sidumisa, kasidumisa. Asiculi ingoma zitrendayo hayi. Kwanjengoba sidumisa, sisemsebenzini siyaphangela. Bravo Silanda abantu ngendumiso. Sidumisa apha, abuye ekhaya. Bravo Athi ndife ukuhlatyelelo. Kusho abuya umntwana. Bendidukile bendikude nekhaya. Jesus. Kodwa umhlabelelo wanditsala. Abantu abaphangeleyo. Abantu bezapho bephangela. Unahasaya. Abantu basekhaya, ixesha lamakholwa leleyo liphelile ngoku. Lixesha lokuba amakholwa avuke ngoku. Hey, amakholwa kenzeka lale.
uYesu wawabiza tata izihlandlo zazithathwa entabeni elala ngexesha adingeka ngalo kakhulu. Waya kuwa wathi vukani nithandaze. Wemka nje umzuzwana xa ebuya aphinda lala. Wathi nithe vukani nithandaze. Wemka xa ebuya balela. Wathi hayi abantu abayazi into ebebeyise lapha. Wathi amadoda masigodukeni. Masihambeni siyene ekhaya. Ngoba noyisakele i-assignment. Noyisakele yinto binenza ukuba ninyukele kule ntaba. Uyabahasaya. Hayi. Shobe siphazamile. Ngazothi simisele ntente. Kanti kuzozogcwala abantu apha abazothi usiyakudumisa. Hey, shobe kanti sidumise siphazamile. Ka uzogcwala abantu abazana noThixo ententeni. Lixesha lokuba bavangeli xa sime apha baphume bayomemezela ngapha ngaphesheya. Asixabananga silwanga kodwa khona imveyo yodwa. Yebo. uYesu waya endaweni yabafileyo wayishiye abaphilayo. Waya endaweni yabafileyo wayeke abaphilayo. Hey, awukafunde leBhayibheli lebhesi uqhubeke nayo. Yayisenza le ndoda ekhala ezixuzula ngamatye ubusuku nemini. Njengoba kude nasekhaya ebusuku nasemini wayekhala. Ngoba akekho umuntu ophansi kwegunya likaSathane okhululekileyo. Abanye ngathi bafekethe xa benxila. Ayikokunxila. Kodwa ungenxa yokuba kunomoya omenzisa into angathanda uyenza. Yayisenzani yayikhala kusuku nemini. Owesibini ukuthi wayesenza ntoni apha? ezixuzula ngamatye. Ukuthi wayayizixuzula ngamatye. Kubhlungu sika ngeblade okwabantwana banamhlanje abangafuni ukuxelela uhayi. Abathi xa benqandwa bangene ngumoya kaSathane othanda ukubona igazi lichitheka. Ngoba xa uphala ligazi kuphela ubomi bakho umuntu. Baxa benqandwa bathatha iblade basike. Ufika benamabhandeji. Kanti amabhandeji abanawo bafihla izikazi abazenziswa nguSathane besivalele kwezi room kunzima ukuba nibavulele xa bekuzo. Ekufuneka unqonqoze emzini akho ngumzali. Esixuzula. Ngoba uSathane ayikho enye into ayifikelayo empilweni yomuntu ingekuko kumdestroya. Esifa nje lo mfu uyakhala. Oh, yo lento lomhlaba athi sivile ukukhala kwabalahlekileyo. Siyathandaza sithi mababuye. Mababuye. Ushani yahasi. Disivile isikhalo sabantu bam. Yakubona ukucinezelwa kwabo nokuphathwa kakubi kwabo. Yehlile ndizobahlangula. Wabantu basekhaya kunezwe esiyakulo. Kunezwe esethenjiswe lona. Ikhona indawo engcono. Shania asethe phelia. Ikhona indawo ebhetele. Ilini silia. Uyanana silia. Ikhona indawo ebhetele. Ikhona indawo ebhetele. Ikhona indawo ebhetele. Yebo siswa. Sihambe mfundisi.
Utheke ukubona uYesu esekude. Yebo. Wabaleka wayekuguqa phambi kwakhe. uYesu kayefika wafika exakile lo muntu ebaxakile abantu kwala ukufika kukaYesu. Impazamo ukufika kukaYesu kodwa xa esiza uYesu wayengena emkhombeni. Lile Bhayibhile wafika walala emathunjini. Uqhithelo eselwandle levu uYesu ozohlangula umuntu oseGerasa lazama ukuvala uqhithelo. Bazama abantu ukuba mabathatha amanzi bawakhuphele ngaphandle. Lile Bhayibhile babona ukuba lento bayenzayo lena yiwaste le yexesha. Siyafa siyenza ukwenza kona kodwa khona ibhetele ilungayo. Sisifa ngokufa. iBhayibhile uPetros waye emathunjini wayovusa uYesu. Wathi awukhathali isitshabalala na. Wafuka uYesu wakhalimela umoya ngoba ebona indoda esihlele emangcwabeni. Bona indoda ehlele emangcwabeni. Ngoba xa kukhona inkululeko ezayo uSathane uvala ngendlela zonke. Vala ngendlela zonke. Uvala. Kwabantu abebezihamba intente bengavalelwa. Kodwa xa izawuthetha ngoYesu kuyavala ningayi kulonto. uSathane ubona inkululeko. Bona inkululeko. Zonke ezinye ziyasupport yani. Iman of God le yani. Sigcwale sithi kodwa xa izawumemezela uYesu ohlukanisa umuntu namandla esono bayavala. Ngoba kunezinto uSathane aziphathisa abantu bakhe. Abantu bakaSathane bayazana. Ngisho noba bangasibiza ngabefundisi bazibize ngabaprofeti bazibize ngabapostile noba bangazibiza ngosindiswa abakaSathane unabo abakhe. Sathane unabo. And abantu uSathane xa bezosemgqedweni bezodanisa abantu uSathane akakhathazeki. Kodwa uSathane umalana abantu xa bezofa ngoYesu avale. Siyathandaza. Shut up. Ngicela siqhubeke siswa. Wakhala kakhulu. Wathi Ufuna ntoni na kum Yesu nyana kaThixo ophezukonke? yebo. Funga uThixo ukuba akuyikundithuthumbisa. Yebo. Wayesitsho kuba uYesu wayethe kuye, phuma kulo muntu. Yebo. Dimoni ndini. Masana. uYesu ke wambuza esithi, ungubani wena igama Wabuza lakho? uYesu ngubani igama lakho? Waphendula esithi, Yaphezulu yandoda yathi ndingumkhosi kuba sibaninzi. yebo. Watsho ebongoza uYesu ukuba iindimoni ezo angazigxothi zimke kwelozwe. Verse number ngicela sifunde verse number 14. Verse number 14. Siyathandaza yebo. Bathe ke abo babezalusa ezihagu babaleka. Yebo. Bakuxela edolophini Bafika baxelela abantu edolophini nasemaphandleni okwenzekileyo. into uYesu ayenzileyo masambe. Baphuma ke abantu Baphuma abantu baseGerasa. baya kubona oko Apha kwaba kwenzekileyo. bantu kwakhona namakholwa. Baphuma abantu baseGerasa bayobona into eyenziwe nguYesu. Yep. Bafika kuYesu Bathi xa befika kuYesu bambona lowo ubephethwe ngumkhosi babona wendimoni. umuntu ebekade ephethwe ngumkhosi wendimoni Ehleli Siyathandaza. phansi enxibini. ehleli phansi ngoba nantsi uYesu into ayenzayo kuqala xa yefikile uzisa ukuphumla. Esezingqondweni. Into yokuqala le ndoda yayingakufumani ukuphumla.
ubusuku nemini yayihamba ikhala, isiquzula ngamatye, ihlale ezintabeni, igijima kwelabafileyo. Kodwa into yokuqala uYesu awayizisayo kukuphumla. Umuntu ofikelwe nguYesu uyaphumla, uyaphumla. Aninzi amakhaya abonakale mahle nabantu abanqwenela ukuzalwa kuwo, kodwa kukho ukuphumla. Ngoba indawo engena Yesu ayinako ukuphumla. Le ndoda uYesu engekafiki, le ndoda yayingakufumani ukuphumla. Kodwa kwala fika kukaYesu, lithi iBhayibhile for the first time abantu bafika ihleli ingabotshwanga. Koyiseke amatyathanga ukuba ngayihlalisa phantsi, yayiwakroboza ngoba kwakhona into ehayenza ukuba ibe yilihashe lasendle. Yayingabopheki, yayingava mthetho. Baninzi oodade bethu abashiya amakhaya bahamba bayohlalisana abeva mthetho. Kodwa ufika kukaYesu intombazana iyahlala, ihlale intombazana kungekho muntu ecalikwayo. Ihlale intombazana eseyizalisiwe ngamadoda, yabanabantwana ngabathathu, ngabane, ngabahlanu. Afika uYesu ayinikeza ukuphumla. Oku kuphumla ayinika kona ayizibuzi le ntombazana ukuba ndizawubondla ngantoni, ngoba ootata babo bebesapota, kodwa iyahlala. Ithi ndethembe wena unahasaya ilibasithaya. Uzakwenza kanjani amethembo wabethelwe eGolgotha ngenxa yesono zam nezabantu bonke? Uzawuphila kanjani ilasaya ilamahaya? Ubusondliwa nguye njena, wakususa ezilalini wazohlala naye. Uzakwenza kanjani? Ikhona indoda eselivumile, ikhona indoda eselifikile, indoda ebhetele. Wenza okungcono uYesu kunoku kwenziwa lutshaba. Wenza okungcono uYesu. Uyananasitha inamananasaya. Thina yifamily yam yondliwa yimali yale ndoda nditshatanga nayo. Yaziwa ndisebenze ekhaya kanti nditya kule ndoda. Ndizoyondla kanjani ifamily yam? Uzawuzibonela, uzawuzibonela. uYesu uzawuzibonela, uYesu uzawuzibonela, uYesu uzawuzibonela. Unamananasitha bendiphila ngokuqwayisa, bendithengisa umzimba, ndifundisa abantwana bakama bazaya kanjani esikolweni. uYesu uzawusibonela, uYesu uzawusibonela, uYesu uzawusibonela. Yinini ungahlala ufela apha, ayondawo yokuhlala leyo, ayondawo yokuhlala leyo. Ukuphumla kuseqala kukaYesu, ukuphumla sikufumana ukufika kukaYesu. Wafika uYesu eGerasa, bafika abantu ihleli. Kwenze njani? Kuhlangene noYesu. Jesus. Sure. Jesus. Ubhala ukuphumla akuphiwe. Inyembezi zesuliwe, zonke inhlungu
Zipheli inamahasatapa ithathatha kuYesu ithamahaya bantu basesifuthana kuYesu andisenabazali mna kuphonyeke kakume ekhaya ndiyibreadwinner andisebenzi ndondliwa yile ndoda uYesu uzawusibonela. He will provide. Shut up. He will provide. Oh, yes. That yes, He will provide. Bafika ba. Bafika abantu. Ihleli phansi. Ungandibuza impahla izifumane phi. Ungandibuza impahla ukuba izifumane phi. Kodwa inxibile. Hallelujah. Inxibile. That's why ndimdawutha umuntu mna othi kufika uYesu akucapukela ukunxiba. Ngoba uYesu xa efikile uyanxibisa. Uyanxibisa. Abathanda ukuhamba ngaze besithi banoYesu abafikelwanga nguye. USathane ohlubula abantu. USathane ohambisa abantu uze. uYesu uyamnxibisa. Wemakholwa mayefikile uYesu kuyanxitshwa. uYesu mayefikile kuyanxitshwa. uYesu uyabona uba akakucibisi ngawuphinde uzozama wami lowo ukuba lo wakho uba lo wakho lo wakho uYesu bakakuncibisi kawuzame lo awuzame lo ukuba lo wakho uwenza uhlala endaweni abafileyo sefikile awuzame lo. Thini iBhayibheli awufunda iBhayibheli abantu benkosi bagoduke. Awufunda iBhayibheli abantu benkosi bagoduke. Siqibile. Yebo. Verse number 14 15. Verse number 15. Yebo. Bafika kuYesu. Bafika kuYesu. Bambona lowo ubephethwe ngumkhosi wendimoni. Bambona. Ngoba into yethu ithi emveni kokuba efikile abantu mabakubone phela. Xa uYesu efikile funeka ubonakale ebantwini. Bambona xa befika kuye bayamazi. Kodwa le into abadibana nayo namhlanje yabamangaza. Yebo. Ehleli phansi. Enxibile nathi esithathu. Esezingqondweni bazaboyika. Esezingqondweni ngoba uYesu uyayibuyisa ingqondo. Uba mhlanda ndimke ekhaya ndandithe ndiyozamela abantwana endibashiye kumama. Ndandingathanga ndiyolanda abanye ndandithe ndiyozamela aba bakhoyo. Mhla ndandimka ekhaya ndandithe ndiyofunda ndandingathanga ndiyolanda isisu. Ndandingayanga olanda sisu ndandiyolanda imfundo ukuze kuphucuke ikhaya lam. Ndandingayelanga ukuze kuhlutshekwe ekhaya. Ndandingahambanga ukuze ekhaya kushiyeke umthwalo kodwa ndandihamba ukuze kuphunguleke umthwalo wasekhaya. uYesu wayibuyisela ezingqondweni. Yo le nto ngizokubuza mina uba awunguwalapha uzofuna ntoni emthatha. Into yokuqala le uYesu akubuzayo uzofuna ntoni emthatha. Yintoni ekwenze washiya ikowenu wazotshona apha. Yinto uYesu leyo akubushiyana akubuzayo uzofuna ntoni apha. Mama ngowaphi?
umama ngwakutsolo uzofuna ntoni emthatha. uYesu uhlala nawe phansi akubuyisele ezingqondweni. Yimibuzo obanayo lena. Mntanam ungowaphi? Ungwasedutywa uzofuna ntoni emthatha? Yintoni ekwenza ube usemthatha? Sisi wami ngowaphi? Ngowaphi? Ngowaphi sisi? Lo semva kwakho. Ngwaselikisiki uzofunani emthatha? Ngoba xa uYesu engekho uyalibala. Uletha kanti emadlameni. Uzofunani emthatha? Ubuyele ezingqondweni, ziyabuya ingqondo. Thini? Vangeli ungowaphi mfundisi wami? Uzofuna ntoni eSouth Africa? Walibala sisiketi ukufika kwakho sowutsiba ibhoda. Ubuzofuna ntoni? Walibala libutywala wazongqila eSouth Africa sowutsibe nebhoda. Uzofuna ntoni eSouth Africa? uYesu ubuyisela ingqondo. Usela ingqondo. Ubuza kodata besiya emsebenzini uphangelela ntoni? Soyithatha imali uyoyinqila yonke kuthi ngefirst songena nesenti emdaka. Uphangelela ntoni? Uyofuna ntoni esikolweni? Walibala ngamadoda ukuye-age of 13 years 14 years. Uyofuna ntoni esikolweni? Ingqondo uYesu akubuyisela kuyo. Uyingqondo. Akekho umuntu osezingqondweni ongahlala endaweni yalabafileyo. uYesu wathi emveni kokuba ebuyisele ezingqondweni, abantu bamgxotha bathi asimfuni Yesu. Nansi into esimmokamokana nayo ke ngoku. Kwashiyeka abantu abakhe icawe abanganasenaye uYesu. Icawe zona abaphuma kuzo, kodwa uYesu bathi makasimele kancane. Yimi lo uthethe into yami. Ngicela uyifunde. Baze ke bambongoza Bamcenga. uYesu ukuba emke kulommandla Bathi wabo. makathini? Makemke. Bekukho indimoni ukufika kaYesu kwamka indimoni. Ukumka kaYesu kobuya ntoni? Nansi ke into esiyithethe endaweni. Xa sizisa intente sizise uYesu. Xa abantu bengamthathanga uYesu, uSathane uzawusala. That's why indawo ibinentente. Bekukhona ukufa, kukhona itrime eninzi. Ukumka kwentente abantu bengayamkelanga ihleli. uSathane uyemka okomzuzwana. iBhayibhile idemon liyaphuma. Lihambe lojikeleza ezinkantosini lifuna indawo yokuphumla. Xa lingayifumani liyabuya lizohlola endlini yalo. Xa lifika kuklini kutshayelwe, i-understand esiXhosa, kutshayelwe kuklini, liyahamba liyolanda ezistrong kunalo. Kuba wesi kunaseqaleni kulo muntu. That's why uthi xa benemisimvuselelo uva abantu benicenga nanihleli iinyanga zaqenqeleka bengezi. Xa nimka banicenge buyani. Banidinga ngoba abantu sebebona izinto okanye imikhwa kaSathane yongamile kweso sixeko. Bamcenga bathi Yesu, apho usuka khona buyela khona. Yep, siyathandaza. Baze ke bambongoza uYesu ukuba emke kulommandla Ukuba wabo. makemke kulo mmandla, yebo. Awayengene esikhitshaneni Xa uYesu uYesu angena esikhitshaneni,
lowo ebephethwe zindimo le ndoda ibibophekile ngoba abantu abazawufuna uYesu ngabantu abakhululwe nguYesu. wambongoza ukuba ahambe naye. Wambongoza ecenga esithi Yesu ndifuna ukuhamba nawe. Kodwa Ngoba akamvumelanga. abantu abafikelwe nguYesu abayiboni into abangayiphilela ngaphandle kukaYesu. Ngoba nento ethi ndingasala kanjani ondihlanguleyo xa ehamba. Ingakho bhala athi noma bonke bekudela athi ngomsa wakho ndiza kulandela. Athi ndiza kulandela wena msindiso wachitha igazi. Noma sebekudela. Ngathi wasesiyoni lapho aya khona ndizamlandela. Kodwa uYesu akayivumela. Uyeke nalento yenziwa ngamasindiso. Athi emveni kokuba nisindisiwa nehlukanise namakowenu. Babe ngoSathana abantu abakuzalayo. Uyeke lonto. Ngabantu bakaSathana abo. Abantu abathi uYesu efikile bathi shiko wena libophekile ulandele bona. Ngoba uYesu ifunde mfundisi. Kodwa akamvumelanga. uYesu zange avume le ndoda ishiko wayo efikile. Koko wathi kuye. Wathi kule ndoda Goduka. goduka. Ubaxelele. Na ima imfundisi wami sunqa. Goduka. Andithi umamkele ngo goduka. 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 Hamba yakowena. Uhambe uyongqina kowena. Mangasefikile kaloku uhlale. Ha kuyahanjwa kuyasuka. Kuyasuka endaweni yabafileyo. Kuyagoduka. uYesu xa efikile kuyagodukwa. Jesus. Hey. Kuyagodukwa. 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 Nkosi, kuyagodukwa. Kuyagodukwa. Jesus. Bendithatha amadoda abantu magoduke nam ndigoduke. Hey. Nkosi yamakhosi. Bendinqila utywala mabuhlala ethaveni zohlala ekhaya. Kuyagodukwa. Kuyagodukwa. Hayi. Nkosi yami. Bendihlalisana ndavala icango nilimbhakazile ekhaya abazali bendincamile. Kuyagodukwa. Goduka. Kuyagodukwa. Abantu abangaziwayo kwaba noma basindisiwe. Nkosi yami. Baziwe ezintabeni abaziwa kwamawabo. uYesu uthi qala ekhaya, qala ekhaya, qala ekhaya, qala ekhaya, qala ekhaya. Wona ekhaya wena. Inyembezi ezachithwa ngabazali bakho ngenxa yakho. Hamba okwesulwe zonyembezi. Ngoba uYesu ufikile kaloku. Hamba othuthuzela ababantu. Awuzubathuthuzela ngokuthi thulana, uzobathuthuzela ngokulungisa phambi kwabo. Ungeva wena. Ubuphuma ekuseni kutshona ilanga ungaziwa nobophe. Kodwa ngokugoduka. Goduka. Hamba oba ngumntwana ekhaya. Oh. Hamba udumeke. Jesus. Goduka. Goduka. Kuyagodukwa. Oh, Nkosi yamakhosi, kuyagodukwa. Jesus. Kuyagodukwa. uYesu xa efikile hamba osivesa. Ngowenu qala. Ima ngondilandela, ima ngokuvutha. Awuhamba olungise. Ima ngokuvutha. Qala ulungise. Uzawuvutha kakuhle ke ngoku sekungekho abantu abayiquestionayo lento yakho ngoba ulungisile. Oh, yes. Nkosi yamakhosi. Hayi. Ukufika kukaYesu kunezinto ezigoduswayo. Oh. Ubulisela wena. Ubuthenga estratweni. Uthenga izinto ezibiweyo. Ufikile uYesu masigoduke. Godusa. Jesus. Hey! Kuyagodukwa. Kuyagodukwa. Awunanhloni ufunda iBhayibhile efonini owayibayo. Ngoba ulisela nalo wayekuthengisela ningamasela nobabini. Ulala ebhedini yokubiwa. Kuyagodukwa. Jesus. Ubukela iTV yokubiwa. Kuyakhona ukutya okuphekwe embizeni zokubiwa.
kuyagodukwa. Goduka, Oh, yes, Lord. goduka. Goduka. Jesus. Cala siphakame sime ngenyawo zethu siyathandaza. Oh, welula izandla zakho phezulu sesiyathandaza. Phakamisa ingalo zakho siyathandaza. Cala sibongise uvule umlomo wakho uthandaze. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Loya emveni kwento ezinkulu kangaka. uThixo sithethe nathi esibuyisa. Sicela sithandaze siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Masifuna umlomo sithandaza. Masifuna umlomo sithandaza. Ashanda likapashota. Likapakashota. Likanda lipakashota. Likapakashota. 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 Uthatha nathi Thixo. Uthatha nathi Thixo. Yini makholwa siyathandaza. Siyathandaza. Magizwi mangayizwi. Oh Thixo. Simula lungasoyiki Thixo. Simula lungasonqeni. Oh kasota pakasota. Oh Jesu. Oh Jesu. Oh Jesu. Hallelujah. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Siyathandaza. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Oh siyabonga. Thank you, Jesus. Ixesha lokugqibela Thixo usathetha ngohlobo siyabonga. Thank you, Jesus. Siyabonga. Oh siyabonga. Ixesha labantu abagcwele inkani usathetha ngohlobo siyabonga. Oh siyabonga. Sibonga indweba. Thank you, Jesus. Siyabonga. Sibonga indweba. Siyabonga. Sibonga indweba. Siyabonga. Sibonga indweba. Siyabonga. Egama lika Jesu. Thank you, Jesus. Egama lika Jesu. Awu. Awu Jesu. Dingo. Bwana wakho. Oko. Ahoni. Cela simengenya. Diyalila phambi kwakho. Diyalila phambi. Awu Jesu. Vala amehlo wakho. Awo. Thixo. Oh my God.
Jesu. Ndiyaxolisa. Sime phambi koThixo ngoku. Thank you, Jesus. Ufuna uthandaza. Sime phambi koThixo wamazulu. Yes, Jesus. Ndifuna uqala ndithandaze nomntu othi ndisindisiwe. Kodwa ndiyazibona namhlanje uba thini ndisisoni. Kunezinto uThixo azithathileyo ezithi bakhe ndazibona izono zam. Funa uthandaza namhlanje. Funa uthandaza nabantu abasindisiweyo. Kodwa lo mntu uthi ndisisoni. Kukho izinto uThixo azithethe kule ndawo endiye ndabona uba ndiyabhangaze. Funa uthandaza ulizandla zakho. Funa uthandaza nawe lulizandla. Lo mntu othi mna ndisindisiwe kodwa ndiyazibona izono zam. Phakamisa iingalo zakho. Baleka usengaphambili siyathandaza. Khawuleza funa uthandaza nawe ngegama likaJesu. Ndibona izono endizenzileyo. Xhoma izandla. God bless you, mama. God bless you, sisi wami. Vala amehlo, ndiyaxolisa. Vala amehlo wakho mntanami. Funa uthi nasi izandla ziyaphakama. Funa uthandaza nalo mntu othi ndiyakholwa kodwa ndibona izono endizenzayo. Kodwa Jesu ndixolele. Noba ndingafa ngoku ngake ndingene ezulwini ngoba izono zami zindimele. Xhoma izandla usondele ngaphambili. Khawuleza wena xhoma izandla zakho. Yiza ngaphambili. Baleka baleka. Ayincedanga into yoba necawe mani. Ayincedanga into yoba nenkonzo. Sumbheka umfundisi wakho. Subabheka abantu ozenabo. Le nto lidinga phakathi kwawe noThixo. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa. Ndiyaxolisa. Hayi makholwa. Yini makholwa. Abakugqibela. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa. Yini makholwa. Oh Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndiyaxolisa Jesu. Ndixolixolo. Ndixolixolo. Ndifuna uthandaza nalo wesibini. Lo wesibini uthi mna Yesu ndinguyelo. Thatha nantsi mna ndisindiswanga kodwa andikutholi ukuphumla. Kodwa Jesu thatha nantsi impilo yam. Ungabaleka ujoyine laba. Yena lo mntu uthi andisindiswanga mna. Zange ndasindiswa. Kodwa Jesu thatha nantsi impilo yam. Ndiyazinikela. Baleka usengaphambili. Ndiyaxolisa. Uzothandaza themba usothanda. Ndicela nina nime ngaphambili. Nizawuthetha la mazwi emveni kwam. Wozatata usothanda uzothandaza. Nizawuthetha la mazwi. La mazwi ngamazwi okholo. Zono zenu ziyaxolela. Vala amehlo. Noba sowumbone kangakanani uThixo kodwa izono ziyaxolela. Vala amehlo unyuse inhliziyo yokholo. Thethe la mazwi athi Nkosi uYesu ndiyabulela ukuba ndingekafi uthethe nam ngolu hlobo egameni likaYesu. Ndizibhaqile ukuba ndingumoni. Ndizibhaqile ukuba ndisisoni. Baba wethu ongcwele Nkosi uYesu xolela izono zami. Xolela amatyala wami.
ngegama likaYesu waseNazaretha, ngena enhlizweni yami, ngena ebomini bami, egameni likaJesu waseNazaretha. Cela sonke entendezelula izandla sithandaze. Nani enibeka phambili, begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Your sins are forgiven. Begin to pray, begin to pray. Your sins are forgiven. Kalbitola Jesu wa Nazareta, madi amkena Jesu Kristi wa Nazareta, moya wa matha, bayapila right now hona jwale, weta petuo Jehova, balukuluwa moya wa matha, inema wena mtimu hona jwale, sebecha komosiani, epila sebecha, sitabelo kalbitola Jesu wa Nazareta, kena, ufetule Jehova, usiye hona lepetuo, moya wa matha, aha, ka ubona mtimusiye, moya opina niyahlaba, niyahlule, ka udipilo zabona, moya opina nsabecha, moya wa matha ukamela, asajwa, moya wa matha sebecha. Sebecha Jehova, sebecha hosi ya dihosi, hahuna hosi epami, ekamwene ukamechi, emusange laula, moya wa matha ulaula wena, ubusa wena Jehova mahutla, kalbitola Jesu wa Nazareta. In Jesus' name, amen. Cela obukhona ogulayo abaleka ngaphambili. Ube ukhona umuntu ogulayo lapha etendeni, angagijima aze ngaphambili sithandaze, sibeke izandla ngegama likaJesu. Ube khona agijime, sibeke izandla ngegama lenkosi. Cela sixhome izandla zethu sonke, zobeka izandla tata usothanda. Joyina laba, uyaphila lo mama, ngicela uxolo mama. Ubukhona umuntu ogulayo, Dr. Jesus in the house. Ubukhona umuntu ogulayo, ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngicela uxolo bawo. Khona izandla zakho uthandaza ubulele, thandaza ubulele, thandaza ubulele. Begin to pray, begin to pray. Phakamisa izandla ubulele, senzenke into ezinkulu kangaka, uThixo asiphethe nathi. Begin to pray in Jesus' name. Begin to pray ngegama likaJesu. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Ziyeke izitulo mntanami, begin to pray. Thank you Jesus, thank you Jesus. We thank you Master, we thank you Master. Begin to pray. Jesus, begin to pray, begin to pray. Thank you Jesus, begin to pray. We thank you Master, we thank you. Thank you, Holy Spirit. Cela sibethele uThixo izandla. Glory to Ngegama Jesus. lika izandla ezikhulu, ngegama Hallelujah. likaYesu. Hallelujah. Siyadibana makholwa ekseni ngo-5 ekseni, silapha siyathandaza every day. Nangomso kuSunday siyacela kumakholwa ngomso ekseni silapha ngo-5 siyathandaza, ngo-6 u6 ubetha sesiphumile. Siyathanda ukucebisa, sithanda kakhulu ukucebisa amakholwa nokukhuthaza into abangabana niwuthande kakhulu lamthandazo wasekuseni. Ngegama lenkosi siyakhonza apha etendeni ngo-10 iyaqala iservice apha etendeni, kodwa into esicebisa kakhulu unecawe yakho wena, ngomso vuka ubheke ecaweni yakho. Siyavana makholwa. Then ke ngokuba ukhona umuntu othi andinacawe mna okanye icawe yami kude, ungeza ke uzofellowshipa nathi apha ententeni. Siyavana abathandekayo, amen. So ke umuntu onecawe yakhe abheke enkonzweni yakhe. Egameni lenkosi thina sibonana late apha ententeni ngo-5:30 iyaqala imvuselelo apha ententeni. Egameni kuyaqala uthandazwa
ngo-5 apha entendeni, u-4 ubetha sesilapha etendeni, siqokolela izitulo ezi ngegama lenkosi yethu Jesu, amen. Sicela ke sixhome izandla, sicela utamkhulu azosithandaza samkele lufefe egameni lenkosi. Uye siyakukhuthaza kakhulu abasando kusindiswa apha etendeni, umthandazo wasekuseni ubaleke ngendlela emangalisayo ngegama lenkosi. Sicela sixhome izandla, utamkhulu andimboni, sivala amehlo ethu, denza ufefe nothando lukaThixo, udlelana lukaMoya Oyingcwele luhlale kuthi uJesu adabuye kusephakadeni, amen. Cela sibethele uThixo izandla ngegama lenkosi uYesu, bethele uThixo izandla. Sicela abantu abatsha, obhuti nosisi basincede apha ezitulweni egameni lenkosi uYesu, amen.